ndabahaye bwakeye mwege mwese muri ko murakurikirana ibiganiro bya Kazoza FM ijwi ryo kugwiza umwimbu. Uno munsi ni umunsi wa kane jeudi itariki 10 z'ukwezi kw'indwi umwaka wa 2025. Nkuko mubimenyereye ikiganiro ni ababoss tuvyuke. Ni ikiganiro c'amakiba imisi yose ya mbere kuva kwa mbere gushika ku munsi wa gatanu. Aho naho niho mba ndi kumwe n'aba expert bamwe twita ngo aba coach. Uno munsi n'umunsi wa kane tuba turi kumwe na Giselle Ducret mumenyereye ariko uno munsi siwe yaje. Impamvu turaza kuyibabwira asanzwe agira ama formation, asanzwe ari mu expert mu buryo bwo kwakira abantu ingenzi canke mu buryo bwinshi mu entreprise, mu buryo bunonosoye, mu buryo buri professionnel nkuko tuvyita. Turakira inshuti, turakira ababanyi, turakira imiryango muhira canke ahantu ariho hose, ariko hariho ubundi buryo ushobora kugiramwo formation, ushobora kugira ubikore mu buryo bunonosoye, mbere twita ngo professionalisme, ushobora kubikora neza hamwe umukiriya agenda avuga ati hajya ahantu kweri nakiriwe neza cyane. Ndi kumwe n'umwe mu bo yagirishije formation ariwe Dorine. Murakoze cyane, murakomeye. Yego turakomeye. Mwakoze kuza muri studio zacu. Murakoze nanje ko mukaribu muri studio. Yego. Dorine mwamwumvise numwe mu bagize ibakwe ryo kuba former ryo kugira formation mbere imyimenyerezo ryo kugira ashobore gukora ubuzi mu buryo bunonosoye. Ikiganiro n'ababoss tuvyuki muko kiko kiremeshwa na Greta kwizera aho nawe agira yicarana na Dorine bayage. Ego Dorine ni mukoga ameze gute? Dorine imbere ko aba former yakora uduki? Murakoze cyane. Dorine umukobwa yahejeje ishuri imanite muri section économique cyo no kwita mu rurimi rw'ikirundi gisata c'ubutunzi. Nkaba narahejeje nkaba nari nsanzwe nkunda kwakira abantu kuva kera, namye nsanzwe nkunda kwakira abantu. Rero naragiriwe ibakwe ryo kugira formation muri Jiza, yarashobora kunyizerera ama formation muri Jiza. Hama narahungukiye ibindi vyiza byinshi kwivyo nari nsanzwe nzi. Usanzwe warize ku ntebe y'ishuri. Ego Jiza ni agence, ni entreprise iforma abantu mu buryo bunonose bwo kwakira abantu. Itwagwa na Madame Giselle Ducret nkuko mumenyereye amatwama turi kumwe ku misi ya kane. Rero Dorine yo saba numwe mu bantu benshi bagize formation. Ndagenda kubaze igituma wumvise wogira formation uretse kubikunda. Impamvu numvise nogira formation ni kuba namye sanzwe ndabikunda kuva kera. Rero cangirirwa ibakwe ryo kugira formation kuba nari sanzwe ndabikunda canumva nogira iyo formation. Hari abantu tuba tuzi ko dukunda ibintu turabikunda, okay turabikunda kandi turabizi. Wewe mbwa wumvise wo baforme. Ego bega kwakira abantu mu buhinga bunonosoye, mu buryo bunonosoye bisigura iki? Kwakira abantu mu buhinga bunonosoye bisigura kwitaho umuntu, ukamwakira neza, ukamwumviriza neza, ukamenya icyo akeneye mu cubahiro wamuhaye, ariko utamutinya, akumva nyene yuko aryohewe nuko umwakiriye neza, akumva yishimye ukuntu wamwakiriye, akumva abyishimiye. Nuko umwakira biri uburyo bwinshi. Bwa mbere kumwakira deja uba usa neza, wambaye neza, navyo biri mu bituma wakira umuntu neza. Wewe kwanza bwawe inyambaro yiwawe irakira umuntu, ngene usa, ngene umwakiriye umeze twenga uryohewe, navyo biri mu bituma umuntu yumva ari santareze kubera wamwakiriye neza uryohewe. Turumva neza yuko iyo ni kote iri positive. Be ni ryari umuntu aba yakiriye umuntu mu buryo butari bwiza, mu buryo bunonosoye? Igihe umuntu aba atakiriwe mu buryo bunonosoye, aba yakoze iyo service mu buryo butanonosoye. Ni mu gihe cyambere novuga, ni mu gihe ataba yarakoze formation. Kuko utakoze formation hari ibintu byinshi udashobora kumenya. Icyambere novuga
subi inyuma gato kuri kwakira umuntu mu buryo buri professionnel icambere nuko urashobora gukorera ku mwanya ukamenya uko upanga umwanya wawe ukamenya yuko utondeka ibintu uza gukora uwo munsi mu kazi kawe rero iyo utari professionnel ntushaka umwanya wawe urabizi ni ikintu kigoye cyane ikintu cy'umwanya kiratugora mu Burundi cyane kiratugora cyane ubuho usanga twitwaza ibintu byinshi ngo ibitoro byarabuze ugasanga ntushoboye gushika neza nabuze konza ngo ambuteyage kandi iyo utari professionnel ntushobora kumenya gutondeka ibintu ushobora gukora ku munsi mugayo uba warakoze formation uramenya uko utondeka akazi kawe ugashika ukamenya ibyo uza gukora ku munsi ugategura ibintu uza gukora ukamenya ko ushobora gutegura ahantu wakirira abakiriya ukaraba ko hasa neza ukaraba ibyo uza gukoresha ko bimeze neza ukavugana nabo mukorana mukavugana hagati yanyu mugabo utari professionnel ivyo ube waragize iyo formation ushobora kubimenya yego numvume ngo mu buryo bwiza bwo kwakira mu buryo bwo kwakira abantu mu buryo bw'ubuhinga hariho hanini kubanza wowe kuyipanga ubwawe yego bwira ubanza utuze ubanza uvuga ati naje sa neza napanza hashikira canke ni wowe kwanza yego hariho mbega hoba hariho uburyo bwiza bwo kuganiriza umukiriya uvuze canke utavuze ego hari uburyo bwo kuganiriza umukiriya uvuze okay umukiriya arashobora kuza ukamwakira ukamuha karibu ukamuha icicaro karibu uryohewe usa neza karibu hama ukamuganiriza ukamubaza ati akamubaza karibu ukamubwira ko wishimiye kumwakira ukamubwira yuko wishimiye kubabona hama wamaze kumuha ico cicaro ukamwereka ukamubaza icyo akeneye ukamubaza tubafashe iki ukabikora nahone mu buryo bwiza mu buryo buri professionnel ukamubaza wamuhaye icubahiro kandi mu kumubaza ntupfa aho ahantu hose uhagaze kugira ngo umubaze ukamubariza canke nyamba uzi ico ikintu yakomanze ko atakihari ukagira ukamupropose ikindi kintu yumva keneye hama aho ni mu buryo bwo kuvuga hari ubundi butari bwo kuvuga ego hari ubundi ndacavuga okay hari ubundi buryo butari bwo kuvuga ego kandi naho ntukabikora ku mwanya ukabikora ku mwanya ukamubwira dufate nk'ubu aragusabye nk'ikintu cyo mu gikoni ukamubwira umwanya kiza kumara urumva ni mu buryo bwo kuvuga muri ko muraganira ukamubwira ati kiraza kumara nka 30 minutes urumva muri ko muraganira ukamubwira namba iyo 30 minutes iheze bya bintu bitaratungana ukamubwira ukagenda ukiexkiza ukamubwira uko byagenze timihangane gato umwanya n'uyu biraza gukunda apana kumubesha ngo urumva ngo biraje urabizi bijya by'abarundi nyene ngo birashitse amasahani akagumaza n'agafurusheti ngo turabizanye kandi ukamwakira mu cubahiro uri poze hako keshi mpora nkunda kubibona mu bubare ugasanga uri kuri table uri kurakira umukiriya ugiye no kuyindi urumva nahande ko baraguhamagara banze ube poze umwakira umwumvirize neza ibyo ari karakubwira kuko ni utamwakira neza mu buryo buri professionnel ukaguma uja kumviriza wundi uri kurumviriza uramuhomba kandi na wundi uramuhomba mugaba niyo wagira ukamwumviriza neza wundi ukabanza ukamwihoza aravuga ati umuntu yanyitayeho yego yanyitayeho ubwo ni uburyo bwo kuvuga mu buryo bwo kuvuga uburyo nabwo atari ubwo kuvuga novuga ati ukamuha karibu inyambaro yiwawe ukuntu umeze gushima ikintu utakivutse yego kumwitaho kwanza ukamwitaho ukagira dufate nk'ubuye
ukuntu ishati yiwa wambaye nayo sinari nzi yuko yiha karibu umuntu impuzu wambaye namba ari uniform ukayigorora neza akabona ati uwo muntu kweri asa neza nyakiri aranyitayeho namba ibintu wisize mu maso ntiwisige ibintu byinshi bisarisha ugiye kwakira umukiriya hari abantu batabikunda par exemple nka rouge hariho nk'abantu usanga batabikunda ugasanga iriko nyene iratsitaza umukiriya ibisuko byiwa ugasanga umuntu afise igisuko kirekire agiye kumviriza umukiriya ikaca kimuja mu maso ugasanga nyene nivyo biriko biratsitaza umukiriya ifo rero ko ibisuko byawe ubifunga ukabifata neza amahereni ukambara amahereni matoya adasarisha bitari binini bataza guhomarka ihereni ryawe mbere ko babona service ukamuhameni hamukaraba umwanya mwiza yamba yayisomye ukaraba umwanya mwiza wo kugenda kuyikura yego ivyo ni ibintu ukora utarinze kuvuga bigashimisha umukiriya yego ukitaho ukuboka akoresha ugiye kumusereva ucahehe akoresha ari umugoshi canke ivyo murabibona ku kanya ego turakeneye formation ego ako kanya urabona tujyabona n'umugoshi canke ukavyita ukamenya ngiye kumusereva ico kunwa mpagarara ngaha canke mpagarara ngaha ukamenya ko hari amaverina abakiriya benshi badakunda ukavuga ati dufate nkiyo waje ego ukavuga ati ugasiga verina nyene idashaka kuderanja umukiriya canke ibintu byo ku maboko nk'ivyo urakura hageze ku kazi ugakura kube buri mu kazi ikindi kintu novuga uri mu kazi kwirinda gukoresha telefone banza wumvirize neza umukiriya hari abantu baza kukuvugisha umyiteho umubwire ati niwakenera iki ati niwakenera iki uraza kumbaza canke wowe ukamupropose dufate nk'ubunini mu kabari ukamubwira ati niwakenera kuja gukaraba uragenda gukaraba hajya canke ati niwakenera kuja nko muri toilette ntihari arabona neza yuko wamwitayeho ego bigatuma agaruka si kubera ngo ugeze agishashe cyane canke ngo inzoga yarikanye ariko aragaruka ego gukorera abakiriya si mu buryo bwo kwakira gusa harimwo n'igice cyo kwigirira isuku canke kugirira isuku iyo formation yaraberetse uburyo bwo gukora isuku mu buryo bunonosoye ndavuga bunonosoye bwa bundi tutakora muhira turengana ego yaratwigishije gukora isuku mu buryo bunonosoye twarakoze n'imyimenyerezo itari mike mu bintu bitandukanye nk'ibintu byo kwakira abantu ibintu byo gukora isuku par exemple nko dufate nk'uburi mu hoteli ufise akazi mu hoteli ni ryari ushobora kuja gukora muri chambre y'umukiriya ni gute ushobora gukora isuku ibyo byose twaragiye turakora imyimenyerezo ni gute ushobora gukora isuku reka dufate nko gukora muri chambre y'umukiriya dufate ni mu hoteli urabanza ukaganira nawe kwanza ukamubaza umwanya mwiza ushobora kugenda gukora muri chambre yiwe tureba abantu batudodorera ko twavoyagije ukavugana akakubwira ati umwanya ndahakeneye canke sindahakeneye ukinjira mukavugana kwanza hama umwanya mwiza kubwiye ukagenda hama imbere yo kugenda urategura ibikoresho byawe ugenda gukoresha mu ico cumba apana ko washitseyo nibagiye isabune ngo nibagiye kumugenda ugaruka ego ukabitegura hama umaze gushikayo ikintu cyari cyo cyose ko wagisanze akaba ariko ukigumiza ugakora isuku na hahandi umuntu atibaza yuko hashobora gucafura par exemple nko kuri telecommande canke ku gitashi ugiye gukora ntushaka kwibaza yuko ushaka guhanagura ku gitashi niyo telecommande je nibaza ko duheruka guhanagura telecommande tuguze televiziyo ndabizi abantu bose ko badukurikirana bwati ako mpanagura telecommande ryaye ukamenya hahandi nyene hataboneka ukahanagura ukamenya dufate nk'ubu ni chambre urabizi
ari muri hotel usanga hariyo amadushe n'amatwarete ukamenya n'ayahe ma produit nza gukoresha mu kugira ngo nze gukora muri toilette cyanye niyihe produit nza gukoresha kugira ngo managure ikiyo yego hama iyo winjiye muri chambre yo mukiriya ubona ibintu byinshi bitandukanye rero nkuko kubona ibintu byinshi bitandukanye by'umuntu ilifo yuko uba umugumyabanga ubona ibintu byinshi ukaba umuntu atavuga ivyo wabonye ibintu by'umuntu kandi ukamenya yuko hariho ibirato udashobora kwinjirana mu cumba c'umukiriya hama ukamenya yuko ikintu aho wagisanze ariho ukigumiza ukamenya ingene kuko usasa igitanda ko bitandukanye nuko uza gusasa mu yandi mashambre yego ukamenya yuko okay nakibazo ukamenya yuko ushaka kwagira neza ukamenya yuko ingene uzinga impuzu namba hari abantu babikunda canke dufate nk'ubu uye ukagira ukamuhanagurira nk'ibirato urumva ibirato nta kibazo muga impuzu ushaka gusanga harimo amahera petetre ugasanga biguteye ikibazo muga nk'ibirato urashobora kubimuhanagurira ukabigira neza ukabimuhanagurira numva hariyo ivyo gupanga n'ibitari byo gukorako ivyo barabibigisha numva babantu oya umukiriya kwanza muraganira uramenye byakunda arivyo yakunda ukamenya ivyo yawe ivyo biri mu bituma n'umuntu avuga ati iyi hotel nafashwe neza nta ukamwitaho muri ukamubwira ati ni wankenera ngaho hanze yego muri twarize ibintu bitandukanye mu ivyo nyene by'isuku ingene ushobora ukanja kuri table ingene ushobora gukora isuku kugurura ibyo byose twarabyize mwarabyize bamwe murafise n'ubumenyi hariko hari igihe kenshi cane utaronka akaryo ko gukorera ku byo wize mbega mwege nka Dorine yo saba yararonse akaryo ko gushira mu ngiro ivyo yize ego nararose akaryo ko gushira mu ngiro ivyo nize twarize teorikema turiga na pratikema byinshi rero nararose akanya ko kwiga ndasubira ndigirira icizere c'ibyo nize yuko ari ivyo kandi ivyo nari nsanzwe nzi ko ari ivyo ugaca usanga sivyo nk'ikintu co kuvugana n'umukiriya umuraba mu maso sinari nzi yuko basi ubu muhaye agaciro kera mu mico y'ikirundi warabahasi batubwira ati nk'umukenyezi yuko ubwo muraba umuntu muvugana uramwubaha mugabo maze kugira formation naramenye yuko kuvugana n'umuntu muraba uba wamwubasha wamuhaye icubahiro basha le monde évolue tuguma dutera imbere ku munsi ni kenshi cyane nk'umwana w'umukenyezi nk'umwana w'umufasoni bakubwira ati ndavye ungaye ndiko ndavuga araba hasi ugasanga wowe twibaza ko urufasoni ingwano ndiko kuvuga umeze gutyo urumva twagiye ngaha hago nivyo hari abantu bacha kubwira ati ndaba mu maso kugira ndabe yego kutari kurangaye yego wewe ubwawe nka Dorine niza hinyungu zo kuba waragize formation muri Jiza inyungu nagize muri iyo formation muri Jiza narahamenye ibintu byinshi cyane narahungukiye ibintu byinshi cyane zimwe nk'inyungu ushobora kuvuga ati naramenye ibintu byinshi bitandukanye ingene washobora kwakira abakiriya neza kumva araryohewe naramenye ingene ushobora kwiyexkiza ku muntu mu buryo bunonosoye tugume tugashirako mu buryo buri professionnel avara ngo pardon byangoye pardon ya ukamukiyexkiza nyene akabona nyene ko yexkije naramenye gukora ibintu bitandukanye gukora ingene ushobora gukora isuku mu buryo buri professionnel umuntu yinjiye nko muri chambre akavuga ati ego wow akavuga ati isa neza ego naramenye nibi byinshi ntarinzi cyangwa ivyo narinzi nibatse ko ari ivyo aca sanga Jiza irikira nkosora muri ivyo nyene nicaye ushobora kuvuga ati reka shimire Jiza ico shimira Jiza nuko yampaye ubumenyi nanje no shobora
guha ubumenyi abandi yo yarampaye mu vyampaye noshobora gutanga nanje ubumenyi mu vyampaye nka Dorine arashobora kuvuga ati jewe unyaho bingeze ninjiye ahantu ndabona ikintu kidatumbereye ego cyane ukabona ati jewe ndashobora kuvuga ati kuserva nawe ugahaguruka ati babwira gute ego cyane ego à travers your formation à travers your formation ego nizihe manuro ushobora kurundi gwaruka mbere abakenyezi cyane kuko nibo dusanga cyane muri iyo myuga basanzwe bakunda kwakira abantu neza icyo no bahanura nuko bo bikunda cyane kubera urigirira icize urashobora kwigirira icizere kandi ni ibintu byinshi twiga bitandukanye n'ibyo tuba tuzi nakubwiye nanje ni byinshi narinzi ko ari ibyo kumbe ugasanga si ibyo nk'ico oye cyo kuraba umuntu mu maso sinarinzi yuko ubu muhaye icubahira umuntu yego nagira bimenye nga ndagize formation gratuite ariko maze kujya formation naragenda menya ibintu bitandukanye rero ico no bahanura nuko bo kwitaho iyo formation bakiga nabo bagatahura bakaronka ubumenyi naje nk'ubwo narose sishaka kuburonka ubumenyi jenyene nawe ndabatumirira yuko bogira iyo formation hama kugira bamenye nyene kuba nyene aba professionnel nyene mu bintu byo kwakira abantu yego turibaza bwege mwese mukunda ikiganiro ababoss tuvyuke mwege mwese mukunda isamirizi yanyu mukunda cyane ariyo Kazoza FM ijwi ryo kugwiza umwimbu mu kugwiza umwimbu suku bakagusa amahoteli mu kugwiza umwimbu suku gwiza ubuzi bwinshi mais aussi no gutanga na service nziza niho twama tuvyumvira ku misi ya jeudi hamba ndi kumena Giselle Ducre ariko no munsi yaturungikiye ati je bimwe muramvuga ifoko nzanu wagize iyo formation donc duhimiriza cyane gose kubwira abo bantu bafise ibisata bitandukanye bafise ama restaurant bafise ama entreprise atandukanye bafise ama hotel yuko kugira ishuka nziza kugira hoteli nziza ntibisigura yuko je nzogumanza ngo kubera ngo ari heza maybe ningene nakiriwe ningene nakiriwe bizotuma ngaruka ego Dorine niyo saba yari muri Jiza tukuma tuvuga ni agence ishobora kuba igira formation abakobwa bere b'abahungu oya Jiza n'abakobwa n'abakenyezi ugwaruka nta myaka baraba oya nta myaka baraba ariko ni imyaka yo gukora mukoresha ba mineur quand même oya ni imyaka yo gukora ni imyaka wowe wese ushobora kuba wumva wifuza kumenya mu buryo bunonosoye nka wowe kuvyiga guri ushobore kwakira abantu urashobora kudukontakta nimero nizazi n'inyene zacu kwisamirizi 72 23 23 23 kugira dushobore kubabwirira muri Jiza canke Giselle nawe narabimenya arabimenyeshwa kugira mushobore kuronka iyo formation yobakwe hama namwe gama entreprise canke ama hotel canke ama restaurant muvuga ati tunafise aba serveur ariko bara hari aka novuga gute agahaze hari agahaze ntibakira neza abantu abakira baguma bagenda rafa parce que twarabivuze muri conciergerie turavuga ati hari ibintu tuba dukwiye gukora professionnellement ati rero reka tugwize umwimbu kuko bituma n'umukiriya agaruka azana inoti bituma wunguka muri entreprise yawe aha niho igice ca mbere ababoss tuvyuke kirangiriye nari kumwe na Dorine niyo saba reka tugushimire cyane murakoze cyane naje ndabashimiye kubona waje kutubwira akamaro ka formation wagiriye muri Jiza niza ko n'ugwaruka abakenyezi bashobora kuba batwumvirije abakobwa bashobora kuba batwumvirije canke bazobibwirwa bazobona yuko Dorine umukobwa yize uretse kwiga yashatse kwicara yakoze icakunda ego merci beaucoup Dorine ko namwashoye kutse murakoze namwe ego mugumane natwe aho tugiye tuje mu gice ca kabiri kigize ikiganiro cacu nkuko vyama ababoss na kigega kuri micro ni Greta Kwizera shimira cyane bariko baradufasha mu buhinga bw'ivyuma Kazoza FM be your own boss.